Sige, sakay na. Sakay na kaya akong ilabyog. Higda. Kuan na, hugaw na imong kuan. Ayo ling kuri imong kuan kay mahugaw imong kasunis. Oh. Signaw. Ayo lagi. Ayo sa kay higda lang. Higda lang mga 2 minutes lang. Oh, 2 minutes. And then the other one. Oh, and then the other one. Sige. Higda ka para ma-enjoy ka. Feeling madam. Madam. Pit na 2 minutes. Ito na bukas lain. Basta careful lang. No, madam. Uy. Enjoy guys, madam. Okay. All done. Awa pa de. Opa, enjoy lang, higda lang. Higda ka para kuan ka, malingaw ka. Ya kanta-kanta ka. That's all they don't know that. Wow. Careful lagi. Sit down lang. Ayaw ko na kay mahugaw man. Nya ang mulingkod na pod mahugaw ang ilang karsunis kay imong natamakan. Dirty man imong shoes kay kuan. Lap. Okay, all done.